Siema, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj znajdujemy się w sklepie Pitbike Motomucha Jaworzno. Cześć i chcemy Was zaprosić do Dąbrowy Górniczej na tor motocrossowy 6 października w sobotę o godzinie 10 na fajną imprezę pitbike'ową. Będą to testy pitbike'ów MRF, integracyjne spotkanie, jazdy na minitorze. Wszystko zakończymy to ogniskiem i kiełbaską i pogaduchą. Tak jest, będzie super zabawa, także zapraszamy Was. Powiem tak jeszcze, może Hubert, trzeba powiedzieć, że osoby niepełnoletnie muszą przyjechać z opiekunem, z rodzicem, który podpisze oświadczenie na jazdy, na testy, żeby wszystko było bezpiecznie i zrobione tak, jak się należy. Dokładnie, także będziecie mogli nas tam spotkać. Oczywiście te testy będą darmowe. No i tu możemy powiedzieć właśnie o tym bonie rabatowym. Będzie taki, mamy taki pomysł, że kto weźmie z Was udział w tych testach, dostanie bon w wysokości 100 zł rabatowy na zakup pitbike'a do końca roku. Tak, także myślę, że no to jeszcze jedno, jeśli ktoś z Was ma w ogóle swojego pitbike'a, to zapraszamy. Będzie tam taki mini tor, będziemy mogli sobie pojeździć, powygłupiać się, pościgać, wymienić jakieś poglądy, zdania i tyle. Także super zabawa będzie na Myślę, że pogoda nam dopisze. No. Padajcie, wbijajcie, zrobimy tutaj, Hubert zrobi wydarzenie, możecie się tam nawet zapisywać, jakby potwierdzać swoje przybycie, ze względu na to, że też jakaś ilość uczestników jest ograniczona. No wiadomo, mamy parę pitbike'ów, mamy trochę czasu, ale żeby było wszystko fajnie poukładane. Tak. Oprócz naszego wydarzenia, naszych testów, na torze będą się odbywać jeszcze testy zawieszeń i treningi z Tomkiem Wysockim. Firma Moto Wysocki przygotowała 3-dniowe atrakcje dla uczestników. Odsyłam do strony Moto Wysocki, tam znajdziecie wszystkie szczegóły, możecie się zapisać, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Zapraszamy wszystkich do czynnego udziału. Tak jest, także to by było w sumie tyle. No i No tyle. zobaczymy się. Zapraszamy, przyjeżdżajcie. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.